Tagpang iti tangatan. Tinapalabas, nagsaritan da Congressman Marasigan ken Mayor Carrion, analabit, as ibibiyag pa ni Miguel no saan anapurwan gapo iti pan nakapaltog na. Imbaon mat ni Miguel dagiti babarkada ni Hector tapno itaddat ken ni Bakit Amalia dagiti grocery items ken surat. Mas daw mat da Rosalia ken Marcelina, idi imbaga ni Amalia ani Miguel tinagapuan dagiti makmakan. Limad nga rod ang nagsarita da Miguel ken Amalia iti may sa lugar. Iti daytamet laeng akan ito. Nagsarsarita da Rosalia ken Althea. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapawluan. Tepang! Iti tangatang! Nakasagana ka kadeen, Ma'am Althea. Isurukan ka ti lugar, no sa dino ti ayan ti ibagbagak apara isaw, day di dun Ramon nga amam. Iti anyaman nga oras, nakasagana akon. Kaya't kun ang makita ti ibagbagayo a paraiso. Sige, Ma'am. Adda inarkilak alugan a pagluganan ta nga agturong ijay para isaw. Ngam saan ta basta makaasidag iti dayjay a lugar. Gapo kadag iti agbambantay a pasurot ni Don Braulio. Nana, Tilaeng maipasigurado ken ka. Makitam ti kinapintas ti paraiso dagiti dadakkel mo, Ma'am Althea. Delikado ti aramiden yo kani Althea, Rosalia. Amangan no agpaggad kayo laeng. Kaya't kulaeng atulungan ni Ma'am Althea, Amalia. Kaya't na makita ti paraiso dagiti nagpukawan at adakkel na. Jack mababalaw ti kayat ni Althea ang mapasamak. Hanggang amumbet a delikado no makita na kayo dagiti agbambantay ijay paraiso. Naibag akon day taken kwa na, Amalia. Ay, Amok ti kayat asawan ti panagsannaay mo. Gaputa si ka mismo kat agdwa-dwa amapan iti dayjay a lugar. aramidak ti amin, tapno matulungak ni Ma'am Althea. Iso nga isurok ken kwa na dayjay a lugar. Sa anak ako montra iti panggapyo. Ngam kastoy ti maibagak. Saan yon apatuloyan ti mapan? Anya, Denggenak Rosalia. Awan mutlaeng ti maaramidan nyo pa ay uray makita ni Althea ti paraiso. Laglagi pem asap-sapulen na tayo ni Don Braulio. Amalia. Kasanon, no adda makasipot kada kayo iti aglawlaw ti paraiso, apasurot ni Don Braulio. Napatag kada tayo ni Althea. Iso aprotektaran, ken annadan tayo ti kakaisuna nga anak day ti Doña Sabel. nagag ko dagiti imbagbaga itay ni Amalia, Rosalia. Husto launay ti imbagbaga na. Marcelina. Mawatak ti kayat mo apan ang tulong ka ni Althea. Ngem kastay nakon delikado ti aramiden yo. Ulitak nga ibaga. Addan to napintas agundaway para iti dayta abanag. Agi amanak iti palagip yu kanyak, Marcelina. Napadas tayo ti kinaulpit ni Don Braulio. Iti anyaman nga oras, maaramid na ti kayat na. Isu akanunong aklaunay ti imbagakan ka ni Amalia. Ma'am Althea, adda ka di parikot. Itay pa'y anak ululay mo ka. Saan kami amatuloy kanina na Rosalia iti plano mi? Ma'am, no para kanyak, husto lang ang dagiti imbaga dagiti nataengan. Narigat ti agbasak-basak, nang runak at dakas ataw dagiti agbambantay, akas matlaang ti amo da ani Don Braulio. Toro,
No kumatag na ka pailaang iti mansyon. Mabalin mo asarungkaran ti bagbagan ni Nana Rosalia a paraiso. Kaanon to pa'y ang makitak dagiti na ipundar, dagiti dadakkel ko. Ma'am, tilang amok ang makatulong kan ka. Kat ni Miguel. Anya, Uwan, ma'am. Pinanaknakan ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Nagkita na pa yan, iti kan labas. no talaga si bibiyag ni Miguel. Api asaan niya agpakita kada tayo. Ma'am, Kuna ni Nana Amalia si bibiyag ni Miguel. Ngam oray ti aniniwan na lako mati makitak. Ngam pulos ngawan ti agparang kanyag. Oh, masaksak kita anak iti aramidan ni Miguel. Nana Amalia, Balasang ko. Anya ti kayat asawen ti panagluam. jakon malapdan ti riknak nana. Kayat ko nga ipudno ti amin kada kayo. Anya ti ipudnom. Ti maipanggap ka ni Miguel. May sanatawan din ang palabas asaan ang maiwaksi iti isip ko tinapasamak kada kami. Anya. Adda na pasamak kada kayo kan ni Miguel. Anya ti kayat mo asawen, Althea. Pakawanin da kami ko ma. No saan mi nga imbaga ti pudnoan na pasamak. Talaga adyak maawatan ti kayat mo asawen. Ala, ibagam. Nana, impagarup mi anatayan ni Miguel. Pinaltugan idi ni Congressman Marasigan. Ijay kabakiran. Diyos ko. Dumgag kayo, Nana. Isalaysay ko ti amin kada kayo. Itilas od ti maysa atawan. Italaeng amamuak dayta. Ti ibagbaga ini kanyak ni Toro. Kat addalaeng iti adayo alukar ni Miguel. Nana, Nalawagan kanyak ti naibagam Althea. Siyak lagayam ti saan ang makaamu iti amin. Nana, amangan nga mino. Umdasen kanyak tinaamuak, Althea. Maawatak no apay adiyo imbagbaga kanyak. Tinapatag, si bibiyag ti anak ko. Kat nakasaritak pa'y amis mo. Nana, Kinapudno na. Agpakita manen ni Miguel kanyak intun sumarunong aldaw. Kat itinaitang ay punnom kanyak. Arak upag ti anak ko iti kastaunay. Agyaman aklaunay. Tasaan anatay ti anak ko. Miguel, Barok. Aday bagayo? Wen, nagkapwa kijay kapatadan itay. Kat nakitak ni Congressman Marasigan. Kandag iti bodyguards na. Anya? Miguel, nakitak na yung masidag ni Hector kan ni Congressman Marasigan. Jak amaw, no niya timbagan Hector kan kuana. Anya ti aramidan ni Congressman Marasigan iti kapatadan. Saan nga tati ginagara na? Kati proyekto na kalsada amar aramid ijay kapatadan. Nalabit akasta, tata. Ay, ngamtilahang pagamam ka. Amangan numadakamat ni Hector tinagan mo, Barok. Di ka madanagan, tata. Saan nga amo ni Hector tinapasama kanyak? Wano itinagbatan mi kini Congressman Marasigan. Sa bagay, husto ka. Saan nga mo ni Hector nga dasubsikyaw kani Congressman Marasigan? Adain pudno kanyak ni Althea, Rosalia. anya dayta, Amalia.
Ti panangilimod yu kanyak. Anatayan ni Miguel nga anak ko. Anya, Hangam di ka madanagan, Rosalia. Di kay guraan, no inlimod yung anti amin. Tinapatag kanyak ita. Si Bibiyag, ti anak ko. agyamanak no maawatam ti amin, Amalia. Amangan nga main no anya ti mapasamakan ka, no maamwam anatayan ni Miguel. Husto ka. Amangan no jak maaklon ti amin, kat sabali pa'y ti maaramid ko. Ngamin, napatigla unay ni Miguel kanyak. Amalia, Demonyo ti ama ni Miguel. Ngam iti kaano man, jak ipalubos ama itulad ni Miguel iti nagalas nga ugali ti ama na. Tila ang pagbutbut ngak ita. Ti posible apa nagsango da nga agama. Nana Amalia! Sumrek ka, Toro. Adak dito'y silid. Adda ka no ibagam kanyak, Nana. Isungay mayak. Agrobwat ka. Ada pa pananta. Sa dino, Nana. Basta agpeles kan, ta sumurot ka kanyak. Eh, sige nga rod, Nana. Urayan nakbiit, tagdigo sa cloud. Nana Amalia, ita pa'y anak katakder dito'y sangot ti food chain. Sino nga ito urayan ta? Tigayem mo, ani Miguel. Anya? Ni Miguel, Nana? Wen, itangal daw dinagsaritaan niya panagkita mi. Amok akayat mo mat na makita tigayem mo. Isugay surot ka. Oh my God! Magagaran akong makakita kin ni Miguel. Ala, ano santa nga urahin tigayem mo? Patsak nga agturungat dito'y. Jak mailadawan ti kinaragsak ko makakita manen kan kwa na, Nana. Makatangunan ajak nakitkita ti best friend ko. Ay na, maarakop ko lakit di ti kastaunay. Nana Amalia, sumitngatan. Ngam di tamat na uray ni Miguel. Anya nga tan tinapasamag kan kuana. Nagsaritaan mi mat nga kita kami ita nga aldaw. Nana, Pay akas to'y tiriknak. No jak makita ti anak ko. Nang runa no adda nagsaritaan mi. Agkabaak. agawitan, Nana. Nalapit analipatan lang ni Miguel ti saritaan nyo. Saan amabalin amalipatan ni Miguel ti saritaan mi? Amok ti anak ko. Noan niya ti imbagana. Aramitin na. Talon nga oras tinapalabas. Manipod naguray ta dito'y sango ti food chain. Itay pa'y ako mikita kadata ti security guard. Toro, Umay ka, Nana. Agawitan. Narigat ti masipngatan iti dalan tayo nga agawit. Rosalia, saan ka di pa'y asimmang da Amalia, Toro? Awan da pa'y mag. Anya lang at tanti inararamid da. Taging ga ita kat saan da pa'y lang ang nagawid. Ay, madandan aganak no jak makita ti kabalay ko. Nay, Isu dalakit din ti agtuk-tuk-tuk. ala, siya kung ti mangilukat itiri daw, Marcelina. Jaime, dumngeg ka na imbag ka na dito ibagakan ka. Wan, anya nga minayati na patagunang ibagam kanyak, my friend, Billy the Kid. Di nakman rabakan, Jaime. Inton malam, ada sumangpet a droga dito pagbalodan. Ada dinutukak ataw tayo amang ipastrag iti droga. Naawatam. Yes, Billy. Mawatak data. Naglawag. Di mo pigsan ti agsaw, laglag. Kumit kita kada ti jail guard iti makan naman. Pasensya kan, Billy. Jak kaya tinaginad a tao. Ipulpulong kanyak ni P1 Castro ti palpak mo. Just ka. Nagrigat ka makaawat iti sinyas.
Agan na nadaklang mat, bili. Narigatan. Abangan no patayan dakdag iti pulis. No maduktalan da nga daramidak amade. Wen, adda ditan, nga mamamu ka. Man-mano, ti ma-perfecto matrabaho. Kaduan kat palpak. Sika mat, bili. Adamat nunot ko tatnam mo. Kawaw anunot. Iso tiyamok. Ala, agsubli ka ni Giseldam. Amo mo ti aramida minton madamdama, ha? Mabit lang, bili. Pinapudno na. Kaya't konti aglibas diti pagbaludan. Kunakon kat ngagbaliw-baliw ti panunot mo. Idi imbagak nga ilibas ka dito eh. Kunam akay kayat mo ti agtali na diti pagbaludan. Nagrigat gayam ti mabalod, my friend. Nagpatinggal lang ti pagdakiwasam. Kurang pa iti makmakan dito eh. Kaya nangina ti sigarilyo. Ano Sam? Basol mo lang ti amin, Jaime. Masikuran akong bili. Ay, kaya't kunti agbakal. Anya. Wan, sakpay nga umalis ka. Ikanak man pa iti kwartang bili. Jaske ka. Sikat ti agkulkulik tayo ti koleksyon ti droga dito yun. Awan lang ti na idulidulin mo. Ititad ko amin na koleksyon, bili. Awan ti matmat da kwarta. 30 ti may isang astik ti sigarilyo. Ala, kukuha mo ti sa nga kaha. Kasi sigarilyo, kanda dito eh. Ngam sakbay amay pastrek mo ti sigarilyo. Rikisaan da pa yan na imbag. Muti nga ro na. Tanay, makasigarilyo ako. Diyos ki matay apiwan. Castro. Inala nakit din di sigarilyo. Bad trip. Iso kami tinang rikis ay ti sigarilyo ngayon ni Bile. Kaslasan mi matakadwa da dya pulis. Tawan pa'y matpakisama na. Jaime, kanya titong tanamitin mo dito. Dadal ka din ti ulom. Da kayo ati, dadal ti ulo na. Sana siya? Tidak man pakibiyangan. Jaime, nanda ka di siya bumbina. Naibusan. Sigarilyo ngay. Minsan pa'y nagdamag ka. Igusukos kong tiro pamitiswilo. Relax ka, Jaime. Agpungtot ka la, Dagos. Tidak pa'y lakasarsarita at napudo ti ulo kita. Diyak kaya ti marabrabak. Limabas ni Piowan Castro. Kat nagsinyas. Ay, anyang atangay ti paramid na. Anya pa'y dagiti sumarunwa mapasamak. Gagayem. Ti liway na dinggan, ti tuloy, tinubela tayo na pauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Tinapalabas. Kaya't ni Altea makita ti lugar, ngaw awagan da iti paraiso. Wenno dagiti kinabaknang nga inaguman ni Don Braulio. Ngam linapdan lang ni Amalia ti kayat da mapasamak ken ni Rosalia. Tamangan no agpagkadalang. Napaimat ni Toro asimurot ken ni Bakat Amalia tapno makita na ti gayem na ani Miguel. Impakaamumot adagos dayta ni Toro ken ni Altea. Iti sa bali a bangir, binili ni Billy ni Jaime nga damanen sumrek a droga iti pagbaludan. Iso ang nagsagana met tinaud-udi. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Jaime! Anya ti itantanamitin mo dita? Dadahil ka din ti ulom, partner! Da kayo ati, dadahal ti ulo na. Sana siya. Iso, didak man pakibiyangan. Taka di pa'y sabom dita. Wala mo isa. Naibusan na. Sigarilyo ay, ada! Maminsan pa'y ngagdamag ka. Igusugos kong tiro pamitiswilo. Ay, relax! Agpungtot ka la at dagos, Jaime! Tidak pa'y lakasarsarita. Taan na po ti ulok ita. Diyak kaya ti marabrabak. Di mabas ni Piowan Castro. At nagsinyas. Anya nga tati paramid na. Ay be, dahil sinyas di puliskin ka.
Agibon lang ka kanu iti basura. Marami atras te. Tapno lang nga gibasurak. Kanimbag lang ay bound na kiti jail guard. Ay, bad trip pa talaga. Hoy! Na kayo! Idak mabait katawaan! Bakit ko kada kayo tiyam mo kiti martial arts? Bakit kayo? Lorne ka na, nagiti laglag ata o dito isang daw no. Eh, yak makaturog ka po iti urok da. Nabanuga kita yan, nagibilang ka dagiti basura. Awan matay, jero raya ka droga. Ngayon bagay tayo ni Billy. Kutak na yung kabil na iti basura, ti droga. Mawan man tinakitak. Magidak matan. Ay, nagbara dito yung selda. Laslasaan ka makangas. Nga po iti, nagdaga nga panawan. Kaya't ko na talaga tiaglibas. Kung nakidida mo ang maaraming ko ti kay kaya't ko dito'y. Ang umsan matgayam. Kadagturong dito'y salda. Sa nga pakiti mo ta sigarilyo ti impurwak ni P.O.1 Castro. Nagpartak matlapi manaw ti Diyas kaya pulis. Alaak ti sigarilyo. Sigurado kayo ti daytang ibagbagam, P.O.1 Castro? Anya ter aramiden ni Warden, tasan ana ited amin dagiti droga ken ni Jaime. Ala, siya kung ti makamo ang mangilawlawag ken ni Don Braulio. Bye. Asino timawag kan ka, Billy? Ni P.O.1 Castro, boss. At pare ko ti di pagbaludan. Saan ana ited amin ken ni Jaime dagiti droga? Anya? Siguro ka ni P.O.1 Castro. Dagiti lang marihuana tinaypastrek. Rabi ipay kanon, idiinted na ka ni Jaime. Awal ng nga rod ni Warden. Itamat laeng. Buwan, boss. Marihuana gayam, pili taon di sa nga pakiti a sigarilyo. Kainted kanyak ni P.O.1 Castro idrabi. Imposible, dayjay lang. Ti ited kanyak ni Billy. Nga ilakok dito pagbaludan. Kurang dayjay ah. Pag man kiti, ti arubahin ti pagbaludan. Sipsiputan, dagiti jail guard, ti tigtig na ikaw. Uray ti doa nga day ti watchtower. Saklatan ti nakaiturungan ti imatang da. Inak man kiti jay. Naglugan da Warden, ken P.O.1 Castro iti kotse. Dayjayan. Apay nga ya, saan na pa'y lapi manaw? Magbusbusina. Nalabit nga dururayan da. Kunakon kat. Inuray da pa, iti pulis sa naglugan. Sa dino nga tanga, iti papananda. Pakadwa, agsipot kayo na imbag itaglaw. Kasarsarita ni Don Braulio ni Warden iti pasdag. Ang mga damang lipot ka da tayo. Nag-alerto kami akan ayon, Billy. Masaya to kasta. Sipsiputak mo't dagiti pulis akadwa ni Warden. Ngada iti parking lot. Uray pa'y pagtaltalkak ti may sa kadakwada. Nasken lata si putak. Ti seguridad ni Don Braulio ti panunutan tayo kakadwa. Di ka mataragan. May titrabaho eh. Ala. Agtalinad kayo lang dito nagtakdaran nyo. Asit kak man dagiti daduma pa'y akakadwa tayo. Okay, no problem. Yak kaya ti pulo iti hangin. Talaki ti daka sa mapasamak. Sa bali tinadlaw ko iti lalaking aglaklako iti sigarilyo. Nginginan ti kaos na. Kantilangan na. Sana marikrigat. Dayjay. Pasaray kumita iti pasdag ngayon da Don Braulio. Ken Warden. Ito yakon.
Sikreta lakit di day tati anti-illegal drugs task group. Si putak tigaraw day tangaglaklako iti sigarilyo. At dapat lakan ni Warden dagiti datuma droga, Bill. Nang isayang gaday ti inspection dagiti opisyal ti pagbalutan, isuwa nagan anad da Warden. Inlamang na dagiti droga. Kasta ka di, boss? Well, sa aming opisyal iti pagbalutan katangal tayo. Nilatan Warden ti makamu iti amin. Nagsaritaan mi matan ti itad ko kankwana agatat. Kalpasan ang mailako amin dagiti droga iti pagbalutan. Narigat ti mga ipastrag iti droga iti pagbaludan, boss. Iso, mawatak ti kasasad ni Warden. Diya kita ti 100% a panagtalag iti dayjay a Warden. Iso asiputan nyo lang tatitunggal garaw daya tawag. Sana parikot dito, boss. Mawatak ti kayat yung asaman. No may panggap iti droga, ado ti masulisaw. Milyones ti gatad ti shabu nga da iti ikot ni Warden. Boss, sa dino pa iti papanan tayo? Iti mansyon, Billy. Kaya't kon ti aginana. Boss, Nasaya tadakan, Billy. Napatag ti bagakan ka. anya dito, boss? Dakal tinapugaw kanyak manipod na raid ti plantasyon ti marijuana. Ken, dagiti natiliwa droga. Boss, Tapno mabawig tinapukaw a kwarta. Mangbukil tayo iti sa bali nga operasyon. Agkarnap, when nag-hold up kayo iti bangko. anya. Umungam dagiti tao tayo, Billy. Imagam kadakwat at ikayat ko mapasama. Boss, nabayaga panawan nga awan ti operasyon tayo panagkarnap. Ken panag-hold up iti bangko. No kumata sana na ibalot ni Jaime. Iso kumati may sa kadwami. Ta expert ni Jaime. Anya, No maipanggap iti panagtakaw, boss. Eksperto ni Jaime. Nalaing day nga aglukat iti kotse. no kasta kasapulan tayo ni Jaime. Uwan, boss. Ado dagiti palpak nga aramid ni Jaime. No maipanggap iti droga. Agam no maipanggap iti panag-hold up. Ken panagkarnap. Awan dua-dua nalaing ni Jaime. Nakabalod matita ni Jaime, Billy. Boss, tengal yu ti tenged ni Warden. Dakkel ti baybaya jukan pa na. Anya, Nalakala nga ilibas iti pagbaludan ni Jaime. Babayan iti bilag ni Warden. no kasta nga rod. Sigan ti makamo no kasano ang mailibas ni Jaime ti pagbalutan. Areglado, boss. Planwag ka na imbag no kasano o mailibas ni Jaime. Diyos kay, talaga masigurana kundi ti pagbaludan, Bile. Tiyak kaya't ti balungsot dito ay. Sakbay nga ibagakan ka ti kagarak, Jaime. At dapat damagakan ka. Anya dayta? Naipastra ka di amin ni Warden dagiti droga. Wan, yung mininot na ipastrak dagiti droga. At nga min inspection ni di na minsan ngal daw kadagiti amin na selda. Iso nga inlamang mi pailang dagiti droga. Ayan nga rodan dagiti koleksyon. Bueno ti bayad dagiti siya buwan na ilakom. Kunak ban na mo mon, ni Piowan Castro ti bangitad kan ka. Iso nga min tinangyawatak ka. Sana bale? Tagkita kami inton malpas ti duty na diti pagbaludan. Kanya nga di bagam kanyak, Bile. Agsaga na ka, Jaime. Ilibas kan diti pagbaludan. Kano? Basta aguray ka lang. Di ka unay agganat. Kasapulan da kay ti buklen ming operasyon kadagiti kakadwa tayo. Kanya nga min dayta nga operasyon, Bile. Ag-hold up kan agkarnap tayo. Kalpasan na mailibas ka diti pagbaludan.
Kasaritak pa yan na yung bag ni P1, Castro. Nang runa ka ni Warden. Wow! Kaya't ko day tagaramitan tayo, my friend. Paggugustok lang ay day tatrabaho. Iso nga rod may manugot ni Don Braulio nga ilibas kan dito iti kapitan na panawan. Tas ikati eksperto iti panagtakaw. Iso nga agsagana ka, Jaime. Anya ti planong aramidan, Miguel. Masansan nga umay dito'y kapatadan ni Congressman Marasigan. Gapo iti arami da kalsada. Sa anak pa basta makapagtignay. Ado dagiti tawa makakita kanyak, no agaramidak iti riribok. Barok. Nalaingag pamarang dayja congressman. Nakasaritak idinaminsan ni Kapitan Biado. Ket nadakamat na kanyak ti kinaimbag ni congressman. Sa anak latan na nagtagtagari. Ay, talaga kasta dagiti politiko. Nasaya at dalang, no adda kasapulan da kadagiti tao. Tata Catalino. Wala, agsublita ni Jay Kalapaw Barok. Jak pa'y nailinong dagiti taraken ko abaka ken kalteng. Wala, mapantan. Miguel, sa dino tinagkapuan ti inyawat mo akwarta kanya. Natgadak, nanang. Tumultulong ak ititalo ni Tata Catalino. Ururnong ak ti kwarta. Tapno adda maitid ko kada kayo. Miguel, saan akon nga agsubli iti balay ni Marcelina. Isurot na kon iti pagnanaedam a balay. Anya? Jak kayaten ti kastoy amapaspasa amak. Kan ayon latan nga awan ka iti denak, anak ko. Nanang. No amom la kumaterinak no awan ka amakitak. Isu nga isurot na kon iti papanam, Miguel. Basit lang gaalaak akawas ko iti pagnanaedan ni Miguel. Umdasan to na ikargak iti bag ko. Nana Amalia, naamwakin ni Nana Marcelina nga agsubli ka manen ijay ayan ti kabagyan nyo. Wen, Toro. Di kay madanagan. Tagsubli akmat lang dito'y kalpasan ti lima nga aldaw. Kasta ka di, Nana. Wen. Adda nga min napatag nga aramidak iti balay ti kabagyak, iti kabangibang nga ili. Sige, Nana. Siya kung ti mangimot iti bag mo. Itulod kan, aging ga iti paradaan ti jeep nga agpakabisera. Saanen, Toro? Basit laang matiimot ko akawas ko. Saan anadagsan ti bag? Kabailak da ito'y. Nana Amalia, maikaw akmanan no pumanaw ka diti balay ni Nana Marcelina. Si Kamot? Kasla di ka nairwam kanyak. Agsubli akmat la adagos. Urahayom ti panagsubli. Nana, Ala, saan ako nga agbayag, Turo? Jak kayat ti maaldawan iti biyahe. Nagulbudak kadakwada, anak ko. Imbagak nga agsubli ak ti balay ti kabagyan tayo. Nanang. Kumusta ni Althea? Kinapudno na. Sa anak-anak apakadakad ko, ana. Nasa pangamin ang napan ni Jepakanan. Kasta ka di, nanang. Kailiw na kamutan ni Althea ang makita, anak ko. Nanggro na ka ni Toro agayam mo. Nanang. Saan pa'y ngay tati panagparang ko kadakwada? Miguel, Jack amuno anya ti rumpeng nga ibagakken ka. Tapno sardegamon ti araram idem. Nanang. Manipod ita. Di kan palubusan pa'y nga umadayo kanya. Anya ti aramiden ni Miguel, iti dayta ana ibagati inana. Kagayem, di uliway na denggem, di tuloy tinubela tayo ana pauluan. Tapaw, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolliser. Iti mo direksyon kan musika. Donar Jun Rebotazo. May sabay asagot kada kayo di MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga stasyon. Tapaw! Iti tangatang!